Reit, wel, dyma ni. Na drefyn trwy pethau'n sydyn. Da chi'n gallu darllen yr atebion yna. Da chi'n cadw pellter yr un fath, a da chi'n cadw golau cefndirol yr ystafell yn gyson. Da ni wedi gwneud yr arbrif yma. Wedyn da chi'n gorchuddio yr bob peth yn dydach. Bod chi yn ddim bod y stafell, golau'r stafell ddim yn amharu ar eich canlyniadau chi. Fe, da chi'n plotio'r pwyntiau yma. Da chi'n gwneud cromlyn llyfn. Mor dda, da chi'n gallu graddfa cyson, plotio, llyfn. Oce. Felly dim problem fanna. Defnyddiwch y graff. Felly, pan chi'n gweld defnyddiwch eich graff, dangoswch eich gwaith yn glir. Fel chi fyny o 10 fel yna ag ar draws fan yna. Dwi'n siŵr wneud o'n sydyn i chi. Mae'r arholwr yn hoffi gweld hwnna, a mae hwnna'n 2.2 ond 2.2 kiloohm, a mae'n gofyn am ohms. Hwnna'n tric eitha anifyr, really. Nath o ddal fi, actually, nes i'n gweld hwnna. Ydych chi'n gael y dau o'n chi. Right? Mae hwn yn un trafodwch, ac felly da chi'n gofod ystyried o leia 2 pwynt, 2 set o ddata. Os da chi'n trafod, I bar ra 2. So chi'n gweld hwnna, mae'r arholwr yn hoffi y pethau fel yna. So da chi'n gofod trafod bod o'n dwblu, 2 enghraifft o dwblu, a wedyn da chi'n gofod deud ar y diwedd os ydy o'n ei byd. Os ydych chi yn, os chi dewis 2 sy'n dwblu, yn union dedwch hynny bod o'n weithiau, a wedyn dedwch bod weithiau bod o ddim. A wedyn, yn olaf, mae o just yn gwrthiant, ydy foltedd, rhannu fo cernt, mewn geiriau neu symbolau. So 2.8 rhannu fo dim.35 miliamp. So mae hwnna yn 10.35 rhannu fo 1000. So ydych chi'n neud hwnna fel yna. Neu ydych chi'n rhaid o yn y ffurf safonol. A mae hwnna yn rhoi 8,000. Iawn? A dyna ni, diwedd cwestiwn 1. Hwyl i chi.